3, 2, 1. Stop, stop, stop! Ég tek að storm. Hjálpa mig með Ármann, hann er 5 stakka. Já, ég enda sig storm líka. Snorri kom með 1, 2 Ég held að það var 2 3, tónt. Er það bara sem? Kíla, alla núna, það er nú þetta fókus aðra meira. Þrýr. Bata. Ég er framtæði þetta þrjár, þú lætur vita þegar þetta. Já, bara gerðu ekki dyr, gerðu. Bantan. Það var með 5, hjálpa mér að hýla Ármann. Það er það. Hvað er það? Hann er með time. Hjálpa mér að hýla Ármann. Snorra. Hvernig er að snorra? Hvað er það bæðið að hálpa bæðið? Ég er tæma að það er svona. Að það er með tvaka. Allir þetta er neður að mig, ég bossin. Allir þetta er neður. Nú er þetta tæm. Nú ég er orðin, þið þurfa að hjálpa mér á Ormanni. Já, tónt að það er bossin snurri. Já, tónt. Ég er tæma að það. Nei, ég er svona, ég held aldrei. Það er að vera að bossa. Ég tónt að þetta er 7 sekundur. Hýla alla, hýla alla. Komið 4 sekundur. Nei, 5 stakka. Já, hann er fokkinn. 7 stakkar. 8 stakkar. Nei, ég finn það. Snorri má ekki taka neitt. Já, ég finn það. Sýlum þóðu hann líka. Drepa tæm, kom hann. Hýla, Arvonur. Þú styrir með 1 stakk. Jó. Hann bossinn. 4 stakkar, hann bossinn. Allir, þetta tæm. Ég tók þeir fjórar. Já, það er... Nei, ekki nóða. Drifnir, hýla alla. Ég veit... Bóssinn. Búin að hælstón. Getur ekki nóða hælstón á milli, svo... Og derði ekki núna? Ég lár. Þú derði ekki núna? Ok, hýla mig líka, hýla mig, starkið. Það verður einhvers kemur þær. Einhver tóntan. Snorri, tóntan að stakkan þegar búinn. Steytir ég að fokk. Hjálpa mér að hýla Snorra. Ég heldur,
Við þurfum að slakta þetta steyfi, það er ekki virka. Hann var hann. Ég með þrjá stekka. Já, hann er fimm með hann. Tótti ákvörðin. Smá. Nú. Hjálpa mér að inn að taka hann upp. Ég alveg úr. Himnafóp, himnafóp. Þeir að fá mat. Ok, Danny. Danny. Fuck. Er hann eintur þetta? Hann stönnar. Ég er döður. Já, alveg hann. Hýla upp hana, hýla upp hana, hýla upp hana. Ég reyna, ég reyna. Alli, þú lakar að kyssa þér bara við.